Sompahita ba tondong tatene. Ya, untuk kita. Sompahamle. Tugu hamu, udah lo nami, tugu hamu. Iya, Sompahita selari tadi. Lanjut balai, Korkis Marorori lai. Sauro,
Raja Simarmata Isang mamu Tulang Isang mamu pengantin. Baik mamang, permusin nami.
Pemprov Sumatera Selatan. Selamat datang Bapak. Waktu dan tempat kami persilakan Bapak. Senang sekali saya bisa berada di tengah-tengah Bapak Ibu sekalian. Kebahagiaan Pak Marpaung ini sahabat saya sudah sangat lama. Jadi beliau datang saya untuk mengundang ada pernikahan Ananda. Syukur kita bisa sama-sama hadir silaturahim untuk mendoakan Ananda berdua. Semoga berbahagia sampai akhir hayatnya. Kemudian dikaruniai anak-anak yang sehat, cerdas, dan membahagiakan orang tua. Serta diberikan rezeki yang banyak dan berlimpah. Itu doa kita semua, bahagia pada Ananda berdua. Dan selamat pada Bapak Marpaung dan Ibu, serta kedua keluarga besar yang berbahagia pada siang hari ini. Dan terima kasih kepada segenap tamu undangan. Salam juga dari Bapak Gubernur, Bapak Haji Herman Deru, dan Bapak Wakil Gubernur, Bapak Haji Ciujang. Terima kasih, selamat siang. Selamat siang. Atas nama keluarga besar Marpaung dan keluarga besar Girsang, terima kasih kepada Bapak Sekda Provinsi Sumatera Selatan atas doa restunya kepada putra-putri kami di sini. Nakingan ngarak manguduro tutuita ima anak nami nagabi lamuna burumuna nagabi paruman nami yaisope raja nami neng Roma kami ima nalau pasang apok kamu marsiala dison di bak kami do tutu na ju nomor saudara. Jadi sonon atas itu tua donon nami raja nami asa titim mainan latinopa rais tiang di rumah otik sesadia pena saat nami batuan de batama namanggoi pasu-pasuna Matutu ya amang boru nami purba Girsang toga si Mamora. oh lor raja nami Dos do nakokna dos tuakna amang boru nak kening nunga di pasahatamu tuhami sipanganon na tabo nuaing Roma hami madapot kamu pasahaton dekke sahat dekke gabe tuhamu amang boru nami asa gabe akan asa martabata basilas nerwata tujoluanon tupahon nyamata na martua dewata dala sahat akan nauli nadenggan di pertuturata namar hula marboru tuakari namang tupahon nyamata na martua dewata molotuk songonope dek na boy hupasahat kami las maruhamuna amang boru majalo asa sahak masongon hatani si tua-tua si tik-tik masih opa golang-golang pangarahuna otik sosadia na boy hupasahat kami deke tuhamu amang boru nami tuhatta debatama namang gohi pasu-pasuna matutu zalang tolong mars jalang mada marsi jalang songoni manang dihamu boru nami bere ibe bere donga sahuta lau songoni ma donga sahuria nami sian HKBP Sukarame resort alang-alang lebar tarlu mobi ma dihamu horong ni perajaon nami hula-hula siboya partano nai borngin tulak suhut nami siboya partano nai borngin tulang rorobot nami raja hutayan pangulu pongguk tulang hula-hula na marhamarangi raja simangucong raja siboya dison nunga hujalo hami turu-turu di sipanganon sian pamoruan nami
purba girsang toga si mamora molo tuppe di jolo ni hasuton naung ramahita amang majalo saluna sido boti mami mau lihat Buru nami, hela nami, bere bebere, dongan sauta ale-ale, tarlumobi maswalu na akan otang nami dia politikyon. Tarlumobi ma dia muna hula-hula nami Raja Utapea siapa pisoran. Tulang su nami Raja Simar Mata Parna, tulang rorobot nami Raja Siburian. Hula-hula na Martino Dohon. Raja Saragi Garingging, hula-hula anak Majae, Raja Tabunan, Raja Nami, Raja Bolon, dison di pasat, hula-hula nami, Raja Marpaung Sonak Malela Imma Sonon deke mudurudur deke namok deke saat, nang pedi joloni hasuto non Raja Nami, nang rak majalo mahita desi, mau liate. Dilas ni rohanami di bagasat tikyo Tuhan rodohami tuadopan munabadiai madokon mauliate ima naung majalo pasu-pasu pardongas sarepeon ianakon dohot boruni huriami marhite-hite naposom di bagas joromi. Dilas ni rohani har suto belun nami para anak doho parboru di bagasat tikyon di patu pada sida do si pangano do sinumon taga sofa kami Tuhan pasu-pasu si panganonon asa gabe gogo tu pardagingon nami di dalaho manguduti ulau nami adat sihabatakon nami na somaralo tu hatamim. Parbisuki, parsinabung di paranak doh parboru, asa marbisuk nasida di nama ngulahon ulaunon, asa bui mardalat doh denggan doh las niroha, asa bui gabi pasu-pasu di hami gabi hasangapon di guarmo. Tuhan pardosa nagudang doh hami badi anggoho, jumulo sesahon dosa nami nagudangi, asa unang tarabat akka pasu-pasu nalahu selihonon mudepe tu hami. Jalom Tuhan tanyang namion marhite-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martanya kami tuh. Amin.
Mauliate marohaku diho ode bata toktong. Mauliate marohaku diho ode bata toktong. Ibai sude dengan basamu naung nilehonmu diawon. Ibai sude dengan basamu naung nilehonmu diawon. Ai di patongon hotoktong sude narikot diawon. Ai di patongon hotoktong sude Hatani debata dihita di Bagasa Sedarion, Sabtu 5 April 2025, Iman atas surat di Jeremia bidutulu sada ayat 25, hujahama dihita saluhutna. Ayau mangalehon minum parroha namadate pola marlubi-lubi, jala au pala serrohani halak natar hatos. Sebab aku akan membuat segar orang yang lelah, dan setiap orang yang merana akan kubuat puas. Songonima hatani debata kota taima tongang. Tapasonang mamanginang, tapasada rohat tamartangi yang mahita. Mauliate di pasahat nasaroha dohot pikiran nami tu adopan muale Jehovah debata nami. Di pangaramotionmu jala di pangiring-iringommu. Di saluhut ulau nami di bagasan sadarion. Imadi menama jalo paso-paso pardonga saripeon iana konde huriam gerhat girsang dohot devinalia reminisere boru marpaung marhite na posomi amang praises nami Tuhan nga di paso-paso ho na sida gabe sada keluarga Kristen na baru tu pudian niaryo mangihut ma akan paso-paso na asing si pasahatonmu di nasida ho bartu akasihol ni roha nasida doho sihol ni roha ni na makaholongi nasida. Mga sahon Jesus, martangiya kami tuho. Asin ni rohani Tuhan ta Jesus Kristus. Dohot holong ni rohani de bata ama. Do parsoran ito di parbadia mana madongani hita saluhut na. Amen. Ima nang majalo diharon ni namak tolong kami saluna. Kami na marungat tubuh Raja Tugas Mamora Boru Bere Ibebere ale-ale Raja Dingo Sauta Tarlu mobi horong ni parajon nami. Buha raja nami. Nauli udah kau Tapi majalah horas. Dison hami hasuhuto bulun. Naing pasahaton ada nagok. Tu hula-hula nami Raja Marpaung sonak malila. Di bagasan ni roha mi mangidu roh serep ni roha. Di pangarupio muna. Di hita nama ronga tubuh. Peparan yo puta tugas Mamora. Boru. Bere ibebere dongan sahuta ale-ale dohot akaraja narigokon tarlumo ima dihamu akahorong ni parajaon nami hula-hula dohot tulang nami songon didokon dia tua-tua dakka do rupang anak do amak do rere anak damang do tulang anak do bere dison didokon dia tua-tua pitu batu martidi sada si tahun dodok hasu untuk belum nami dina saho pasahaton adat nagok tu hula-hula nami Raja Marpaung sonak malila asa urupi hamu hami amang raja inang sori pada di ulau nami di Bagasa Tikyon di parmusik nami baik uma musik na hobar di nabajalo kapangurupio kami sian nama kaholongi hami biak kamu hami sian pitu di sana walu baik uma musik na hobar tusi gabe nauli nama kaholong kami saluna Rosita, oh oh Rosita, Rosita, oh oh Rosita, la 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 la. Rosita, oh oh Rosita, Rosita, oh oh Rosita, Rosita, oh oh Rosita, la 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 la. Di luar naraho
Oras madidamang do dainang tarlumubi ma di keluarga besar amang marpaung dohot girsang. Rodo hami di son namang dongan muna, dongan sahuria. Suaksonima nang dongan sahuta. Nadong di Mas Krebet. Ruas ni Huria HKBP Sukarame resort alang-alang lebar. Jala Rapdo Jongjong di son Imauluata HKBP wilayah Distrik Saprima Sumbaksel amang Presesta Pendeta Victor Singal Silalahi. Amang inang dilas nirohata di apalatikion. Nungabe majalo pasu-pasu parbogason anak do burni huriai. Tangyang nami saigabe ma taba malas niroha di hamu taba maka pasu-pasu tarlumubi kesehatan. Saya taba maka pinopar di hamu tujulan niarion. Imatang yang nami alani ala udutata dope akaulauta sadarion naing pasahaton akalas niroha tu hamu keluarga besar dohami songondalan nami martangiang doho pasahaton pangurupion di bagasan las niroha alani lasma rohamuna majalohami tuhata mamasu-masu hita saluhuna di hamuna parmusik nami baik kamu ma god lagu nariang-riangi si bailas ni rohai asa manortor sudiaka narodia palatikion butima kita saluna eta ma tabasama di bagasan las ni rohata somot pangurupiota doho tangyakta amin haleluya sigongkom langit hanon rodi isina amin haleluya beta kita singgang tujuan amin haleluya nasokal jalan abadi aro Jehovah amin haleluya edehon amin haleluya edehon
birong na maon rapo. Si birong birong, si birong birong, nang pena birong na maon rapo. Laudo au hasia, tu sia tardo au lau martoye. Laudo au hasia, tu wara eringo au lau martoye. Si birong birong, si birong birong, nang pena birong na maon rapo. Si birong birong, si birong birong, nang pena birong na maon rapo. Tidak lihat udah marporo asa paju pangdot berumar pau. Tidak lihat udah marporo asa paju pangdot senang melela. Saunari tanpa sama mata makduten hotulara autula petua. Saunari tanpa sama mata makduten hotulara autula petua. Sibirong birong, sibirong birong, nang pena birong na maon rapo. Sibirong birong, sibirong birong, nang pena birong na maon rapo. Oh, hitam manis, hitam manis. Sibirong birong, sibirong birong, nang pena birong na maon rapo. Sibirong birong, sibirong birong, nang pena birong na maon rapo. Laudo au hasia, tu sia tardo au lau artoe. Laudo au hasia, tu sia tardo au lau artoe. Sibirong birong, sibirong birong, nang pena birong na maon rapo. Sibirong birong, sibirong birong, nang pena birong na maon rapo. Tidak lihat muda marporo asa paju pangdorot berumar pau. Tidak lihat muda marporo asa paju pangdorot berumar pau. Saunai tanpa sana marwata makbuten hotularang autula petua. Saunai tanpa sana marwata makbuten hotularang autula petua. Ini kami anak beru Sembiring Mergana, anak beru Kuta. Jadi kami mengucapkan sama alai kami Girsang untuk perkawinan permen kami. Kami mendoakan supaya sehat dan bahagia untuk kedepannya. Jadi inilah yang bisa kami sampaikan untuk alai kami Girsang, sehat dan selamat sampai selama-lamanya. Bujur. Piring-piring tambah cilera, piring mangkora,
Tarumobima dihamudong at tubuh nami Raja Girsang Purba Girsak Toga Simamora disonjong-jong dohami sian punguata sia Toga Simamora suaksongoni nang dohot sian arisan Raja Girsang ima dilas ni rohata apala di obason naung rap manguduro kita anak dohot boruni uriei tubagas joroni tuhata majalo pasu-pasu pardonga saripion sialani dilas ni rohamuna dilas ni rohanami doi isod dohami marnatapak nih siala las ni rohata pasu-pasu ni Tuhan naung dipasa natuita tarlumo bima tuhamuna jadi tu amang Girsang dohot rombongan nasyakuta teh suaksongoni ma parbetung dohot sa luar Palembang mau lihat matadok tutuata pardengga basai asini rohana do nama noktong nama dongani ita sa rodio bason dilas ni rohamuna dilas ni rohanami di papunguhami do songon tupak pangurupion dima di ulauta sadarion di na manggarar adat tita manang na majalo adat sian hula-hula tarajai Raja Marpaung Sonak Malela didok na tua-tua titima natinopa golang-golang pengarau na otik sosadia natar patu pahami saya godang ma pinasuna Matutu nang madokok kata ma sian arisan ni Girsang jadi di bahasa matu amata namar borsaragi. Ya, terima kasih ma hubani Tuhan, terima kasih ma hubata haganuban. Nasiam keluarga besar Girsang, sonehomani keluarga besar Marpaung, na berbahagia pada saat ini. Hatakon na parlobe hubani pengantin. Kepada pengantin Gerhard dan parlemen kami, inilah kami dari Parsadaan Girsang Boru Dohot Panogolan yang ada di Palembang ini. Kalau kalian lihat di belakang rombongan Girsang cukup banyak, mereka sangat bersukacita. Tapi maunya sukacita ini berkesinambungan. Undang do holi selesai peston laka dong be komunikasi ta. Halani butuhan nami ijodo na siam marhuta ase diarma begitu holi dom selesai peston ase diarma dihut na siam bani tumpuat na tupuan Girsang Boru Pakon Panogolan. Songon hateni nama tua meton hanai uban na siam bahni nilang lakan ini diarben paridian. Hujape na siam man laka haduan tong-tong ma dapotan pasarian. Matutu Hubani nasiam orang tua ni anak namion baik PAN yang mewakili hak kuta sonai homani hubani abang nami nadongi Palembangon malas mahur nasiam halani doma boy diar mardalan acara pambasuan sadarion secara khusus hubani abang nami abang Girsang Marboru namani kahanami. Ya, anggo itu kanami do begitu nasiam pul bani acara-acara paradatan terutama bani Girsang. Anggo hanami tu pun Girsang tading sitau beres naman. Sehat mana siam bang, sonai mani kaha, saya dohar panjang umur. Songonin hatan nama tua maka tahun, andor hati tima to kutu ni lombu, andor hati haduka to kutu ni korba. Horos saya rumah tua mana siam pato kutu pahopu. Dasu namar nini, dasu namar no. Matutu Raja Yang aku batah kanupan terakhir, boras sabur-saburan, inakon kupingkan pasu. Horas ma tahun kanupan, Tuhan tama nama sumaku. Bolak kanami ma kubani prokol. Terima kasih.
Di pangurupyo muna di hamuaka diotang nami ima di ulauta di bagasan sadarion. Saya tuhat tama napasahaton akka pacaria di hamu asalam tugadana di akka arai inanengro. Songodok kondia tua bagot nabar halto di agatan di robean. Horas mahami nama jalo lambar tabba mari hamu nama ngalean. Horas padi kita. Horas. Di hamu parumain nami diambil secukupnya. Silakan. Ya, banyak-banyak ambil. Iya, masukkan ke kantong suaminya. Iya, lihat sana. Lihat sana. Iya. Iya. Silakan duduk kembali. Bere iba bere dengan sauta ale-ale dot raja naginokon. Ala nang mulai namanya pakkatayon nami dot raja ni pamuron nami purba girsang toga simamora asa marnatapak may tahudul dinga tabi hut mar tangi-tangian. Tarumbawi ma diamu horong ni hula-hula dot tulang nami. Hula-hula nami Raja Sibuaya Partano nai borongin. Tulang sud nami Raja Sibuaya Partano nai borongin. Tulang rorobot nami Raja Hutahayan Pangulu Ponggok. Hula-hula namar hamarangi Raja Simangucong. Hula-hula namar hamarangi Raja Sibuaya Partano nai borongin. Amang Raja Inang Soripada. Ala nang mulan nami ma pakkatayan nami dot raja ni pamuron nami Raja Purba Girsang Toga Simamora mangido ami songon hatan isi tutuan amadok ia di jolo amu si aduon di pudi amu si paimaon di tonga-tonga amu si aliangan atik adong nahurang lobi di pakkatayan nami dot raja ni pamuron nami nanget hami ajareamu sidok bote mami maulate. Opediamu raja ni pomoron nami. Gabi raja nami. Saya memang alapatau pasatay ma partikia tuamu. Gabi raja nami ami pe majol tiki. Naing mulon nami pakaton nami dohot horong ni parajota hula-hulata raja marpaung sonak malela asa marnatapak mahita hudul mahita dudulatta uhud ta payutiut di hatanami ati BH adong nahurang lobi di paketon nami manangan libe hami makatahon asa nagema usipuk kamuna hami sian siap birang siamun suang soni siap puri nami sigoti hami raja di dongat tubuh nami di hamuna boru nami Raja Toga Simamora asa pabarhauma parhudul muna pajonok kamuna ati BH adong nanaing spairon nami manang sisuron nami asa sikuskop pamuna mangulahon butima diamuna raja ni boru nami Toga Simamora suang sauni dihamuna ale-ale raja dengan sauta nami molo ditapo bulung ya botar mai gotana tohomat tong raja dengan sauta sisada ulau doita, sisada anak, sisada boru, sisada urdut kita. Mangulaun siulota, alani tong dohan mangido panutirmuna diamuna raja dengan sauta nami asa dengan ulota mardalan di bagasan sadarion. Tarlebowi ma diamuna nau parsangapi hami raja ni hula-hula nami raja hutapea siopat pesoran. Tulang sud nami Raja Simarmata Parna, tulang mayut nami marang na tulang robot ima Raja Simatupang Siburian, hula-hula namar tinurohon Raja Saragi Garingging Parna, hula-hula namar jae Raja Tabunan Selai Sabungan, amang Raja Inang Soripada idok si tua-tua rating ni buluduri sajokal 2 hari. Hamudo raja ni hula-hula
tulang nami na burju na lagu naolo mangajajari dohol naolo manuturi hami pargalengan munaon asa di paketon nami non dohol horong di parjon nami raja si marpaung sonak malela asa denggan tutu mardalan denggan di bagasas saderon adong do amang raja ilang sori pada partikina non pasatami tu amuna ima nanaing pasaton parbue holong ruamuna tu hami pargeleng muna talmobi tu penganten asa dengamma anon pasatami jalaroro nok kamu hami tu wadu pamuna butima amang raja inang sorpada nau persangapi hamis gogoti hami molo dioloan tabama parbinotoan diamu parlopes nami asa pasatamu pinggan panukononon tu raja ni hulawlatta raja marpaung sona malela adupuk kamu tu rajai Mole ate maju molo tapasa tua mata namar tua de bata di siala asiro tolong de rohana di leo dita partikian narenggan tarlumo bemai di bagasan sadarion dinarap kita mangudurhon anak muna nagabe hela nami boru nami nagabe parowa muna tubagas joron itu wata dinalau majalo pasu-pasu parbagason sia joron itu tuata marite na posona ope tauduti ma ulota borraja nami dison nungahu jalo hami pinggan panukunan na hot di hudulana hot matutu akapanggabi perhorasan dihita tujuluhan ni arion matutu namarisión boras si piritodi asa didok natutu amadokon pirma enapoki paulbol pajaloman pirma todita luju-luju ma nang aka matutu adong musedo napuran tiar serata bulung tiar ma dala tujulu tiar ma dala tujae hatani situ tua nama dok napuran na tau tano rangging masih ranggongan tung badat tape pada udo toditi ma marsi gonggoman matutu raja nami jaladong muse ringgit sitio suara manang rupiah si palasoroani amata sori pada amata raja hatani situ tua madokon dipati konujur maina di torin tapian turia peamu mangalaka saitu sima dapotan matutu raja nami adong muse tanggo-tanggo na bolon napatanggo mon dot partuturata mulai sadarion di namar hula marboru matutu raja nami ope dihita namar ronga tubu saramon tu poparani raja sonak malela jadi on saramon dua mon manang surusulku mau amang boru gabir raja nami nunga bosur hita mangan idan nalas sagad marlopan namar saudara sopu uas minum aik sidetio na pinatu pamunai asa dohono nami mahatan situ tua nama dokon bagot namar halto mainan atu budi robean horas mahami na mangaton tuta banama diamu na mangan matutu sai idahan masak naung tagasatoni dia malakana dia maudokna dia maatana dia ma nadirokna takasma paboa amusiani dolok ni pangururan hatubuan ni si marhalosi nunga hujalohami pinggan panukuran paulah manami mon gabe pinggan pangalusi ope dia muraja ni purnami pasa tauma pinggan pangalusi
Turuti Raja Nami hate. Naudi Raja Nami. Parjolo mandok melate tutuat tabaringan bahasa salatong dilihat tutahi pason satu ro ditekyon boy pajupai tadi bagasan di gedon. Terlalu bidiahamu ulah nami Raja Marpaung sonak malela. Ipas doa hamu dapat kami di bagas munaon rap do uduramuna suang sone pe hami Raja Nami boita rapudul marsia dodopan di kursi namar sadaran gatini lagi tiar di bagasan marsia dodopak kita Raja Nami oras majalagabi Raja Nami dolok pangaruran tuhutani sialusi nungau pasatami naking pinggan panukunan ope mula mam setu hami gabi pinggan pangalusi molo didurung pora-pora las mahiu ma si bahut molo adong si palas roha dengan matong pemasok kami 2 juta jut gabi majalah horas Gabi jalah horas. Raja Nami ia marbanukuma Raja Nami tuhami pamoromuna ima Raja Purba Girsang Tugas Somora ima si panganon na sosya diai situ si panganon nungau pasatami tuamuna Raja Nami didoksi tua-tua marbau taduk marbau holi-holi godang si butong-butong otik si pirni todi si titi masih gopa golang-golang pangarautna otik sosadia na boy tarpat wahami lau pasangapon rajai tuat taima namanggoki pasu-pasuna Mata tu. saya pamuras matu daging saudara matu boy spasidak panaili si panayang may tu holi-holi tuita sa luhutna Raja Nami tarsingor si panganon na sosadiai panggabian para rasodo nalidokna butima Raja Nami sugoti hami Gabi majalah horas amang beruh panggabian para horasat do ape nidokna. Maka nauli martabat ma aka siado. matutu Raja Nami Ya marakup den nauli mardongan do nadenggan. Siakup songon nahudul sidongan songon namardalan. Rating ni bulu duri jahit marsi jayotan. Siakup di panggabian para horasan dia ma si taringotata si bigion ni pinggol si piopon ni roha takasma pabuamu siani. Mola tema Raja Nami ima duma siduron na semarakup ma tuasatanna ima siakup nauli siakup nadenggan upa buahai ma si takasna tujuh ni rajai Raja Nami hula-hula nami Raja Marpaung sonak malela di air nauli di bulan nadengganon di parbicar ni matanyari narap dohita mangudurron anak dok boru tubagas ni joroni tuat tai ima namang naing majalo pamasu-masun perbagason sian tuhatta debata nomor 2 marhite na posonai ima tutu Raja Nami sanggi emma jala tabuan di bagasan tamyangta keluarga na baruon ima anak nami nagabe helamuna buru ni rajai nagabe paruman nami sanggi emma gabe keluarga sitiruon haduan manang didia pe asida maruta Raja Nami jala hatok ma dilililit adorna Raja Nami urut tusi dia nasalpu nungaro hami tu bagas ni rajai ima nanungan digak kita maratas namot jala marpurus saut dilota detiki Raja Nami dusude diaka pangedoan elek-elek nami soba adat soba uhum tarmobi godang ni sinabot ni rajai ima godang nga 100 juta denggado di uduk ke kamuna Raja Nami jala nungaro hami Raja Nami tu ada pemuna ima pasahaton
bohini sinamot ni rajai ima godang na sia 15 juta. Raja nami Raja Bulun diari naringganon molo nunga marai raja neng Roma hami pasahaton panggoki ni sinamot ni rajai 5 juta nai asaguk naringgan guk nauli suang sonepe amin non majalo adat naguk siar rajai sigogoti hami raja nami Maule ate maharaja ni boru ditikion ope adorakso hudu tiami hudu ko kami asa jolo suku kai majo asu to bulun gabe raja nami ope diamu asu to bulun didok raja ni pemurota ditikinang salpu di nomor pudu saut sinamot ni boruta gudang na 100 juta rupiah ditikin nomor pudu saut nunga di pasahat 55 juta rupiah jala songon panggoh ini sinamot ditikion naing pasaton ni nasidama gudang na 5 juta rupiah na ito mai ope asa mangarade mahita diamu asutun nami ope diamu raja ni pemurun gabe raja nami nungarade be ami dinalau majalo panggoh ini sinamot gabe raja nami raja nami molo nunga mare raja saburak mami nunga mangarade be ami saburak mahita Marjalang mahita Marsiu
parhudul nami. Dison rodo hami sian nalau pasahat titi marakup tuamuna ima dinamarlas ni rohita di bagas sadarion ima dibere muna naunggabe hela nami jala buru nami marite siani gabe sisada buru mahita mulai sadarion mararopon pamurota hatani situ tua namadok ope jabui kot dui margulang-gulang sia dia be berei mangalak buru tong dui buru tulang ha parudul kurang do ujalo ami sinamot ni buru tahun ope ditikion naing pasaton naima sobo jabar titi marakop tuamu asa dono nami ma hatani situ tua nama dok siti mena sigopa golang-golang pangarahutna otik sosadia naboy upasatami lasma rohamuna ope ta pasama musik. Maulia tema di Tuhan, maulia tema di hamuna paradoli naung roh hamuna mada potok kami hahadoli parhudul muna di bahasa nobason. Nunga tutu di pasahat tamuna jabar kita marakup nopenas muna tuhami haha parhudul muna raja utapi anadong dison. Jadi honon nami mah hatanina tua-tua madok. Molodung di pasahat tamuna jabar kita marakup pasaton nami mah pasu-pasu tuhamu. Jadi di hamuna berenami songon na dito ni na tua-tua di kijang ni na pabarbaran di toru di kijangin na hod na di barbaran dari muma na sora sirang to di muma si gonggoman Matutu asa tubuan la main na tubuan si koru tubuan anak mahamu tua baru dong amuna saur matua aduh bolo songonope pajalo nami di hamuna aparan nami si doli las marohata di pasu-pasu Tuhan ma ulauta terlumubi ma di baru nami naung apala di basa tekion molo di dok na dua-dua hamu di jolo na hami di puri molo hami di puri hamu ma di jolo ateh hora semahita tujulan nario di pasu-pasu Tuhan hora semahita buti ma Abi salah orang musik. Tema di Tuhatta, mulai ate di tasaluhuna, lagi apa itu martabat basrohita. Dihamulaiku naro sia Sumatera Utara. Mulai ate mata satu Tuhatta perdikan basai, satu tikion di pasu-pasu Tuhan dohita. Boy hita hipas, mardala do ulaunon di bagasa kahipaso do lasni roha. Lauzima tangyang ngami Tuhamulaiku. Lami tabai mau burdagajang. Itabai ahipasot, laos itabai ma akka silas ni roha tujul narion.
Doko nai matutu sondo kena tua asa artai. Jadi asa ador halukang matugu-tugu ni lobu tali ijuk na piniun tugu-tugu ni horwa nang ma laiku saur matua pairing paho pusat tu nomor ni marnono iba pagi duan nami Tuhan to mana pasaton itu tonga-tonga muna butima. Tuhani sudah mandai inang mo Jadi mau lihat mah di Tuhan tak mau lihatnya di hitan alulun di hamu padua teh tuho bere naung gabe helaku do di ho baru kuat teh Michael Joho coba senyum dikit mengucap syukurlah kepada Tuhan ya. Nah next do konoku
apapun rencana kalian, mengadulah tu Tuhan ate, mengadu mahamu tu Tuhan. Molo Tuhami doa kamu mengadu, belum tentu jalan keluar yang kami berikan ate. Jadi selalulah bersyukur dan selalu menyerahkan diri kepada Tuhan. Odon ekonomi, segala kekurangan teman, segala kekurangan di borukon, amakela, usaleri do, udah kurang ibu borukon. Alai pos doro haku naboy ajaranmu, makanya terhulia borukon tuh. Saya menyerahkan boruku ini kepadamu amakela. Saya yakin amakela orang baik. Jadi kepercayaan itu jangan disia-siakan, amang. Berserah diri kepada Tuhan agar apa yang kita cita-citakan Tuhan memberkati. Jadi dok-dok masuk tua asa bintang mana rumiris obon nasumorob anak madi hamuriris boru peatok toro. Asai mesta batua ma parlinggoman si borok dilihat tuat tama di hamu tua jala saito mamu di parorot. Pagi don nami, ayo don. Asa saat ni solo ma satu botean. Pasatan nai ma uluson perdongat tangiang. Sahak mapas-pasun itu Tuhamu disude karena lulu pemenang yakon asahamu atau pamu dilalui adorna. Ya abang ya buru. Sekali lagi permohonan Bapak di segala kekurangan untuk saling mengasihi. Segala permasalahan serahkan kepada Tuhan. Unak kamu mengadu tu marpau, bodoh pabuamu tu dongat tubuhmu Raja Girsang, tapi mengadulah kepada Tuhan. Hati amang, segala kekurangan di borukon, segala kekurangan nisude keluarga, mengadulah sama Tuhan. Iya amangnya, hati boru. Jadi musik. Sadari nama marhaso takowina imana pinilit bisa orari gabe lagi ingot pagi ina dia kahata podaki percuma ho tuheraki nang dohot aka hula-hulabi asa tanda mahon wina boru dirajai
bersyukur kepada Tuhan pada hari ini. Amang Hela, aku sudah bisa panggil Amang Hela karena kalian sudah diberkati tadi di bait suci Tuhan. Kalaupun ada kekurangan si Depi ini, saya tahu kalian sudah lama saling mengenal. Janganlah saling menyalahkan ya Mang ya. Baik-baik berkeluarga. Semoga semua yang kamu inginkan diberikan Tuhan. Semua yang kamu cita-citakan disampaikan Tuhan. Itulah yang bisa kuucapkan. Tuho Hela ala disadarion ngagabe helaku Amang. Buat Depi ataupun Pinang, Mama tidak banyak ngomong ya Nangnya. Yang penting Mama sudah berulang kali bilang, jangan mengadu kepada orang, tapi mengadulah kepada Tuhan yang Maha Esa. Karena Dia tempat perlindunganmu Yangnya. Kalau ada pun masalah di keluarga, hanya mengadu kepada Tuhan. Dan segala cita-cita kalian, semoga diberkati Tuhan ya boru hasianku ya. Tuhan memberikan yang terbaik pada keluarga kamu berdua. Dan Tuhan memberkati kamu ya Nang. Di sini Amang Hela ada ulos, ada mandar Hela namanya ini. Jikalau kamu berhobas bahwa Amang lah mandar ini, inilah yang dikatakan mandar Hela ya Mang. Semoga Tuhan memberikan yang terbaik pada kalian. Amin.
dot martangia asa hora sabunalao nang natinggal